9 ha pa awˉ lawˉ teˇ shiˉ, ha pa suhˉ shehˆ nyi awˉ lawˉ peuˬ ve teˇ shiˉ Jawˇmawˇ ve pawehˇ haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui gu teh taˍ peuˬ. Jawˇmawˇ ve pawehˇ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ, teˇ ha pa teˇ pawˆ ngaˬ hui Hkriꞈ awˬ moˍ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ awˬ hk'aˇ gu leh, Jawˇmawˇ ve pawehˇ htaꞈ haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Teˇ ha pa teˇ pawˆ ceh tiˉ dawˇ nawˇ ve laˇ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ miˬguiˬ k'awꞈ na puiˉ ve yoˬ. Teˇ ha pa teˇ pawˆ ceh dawˇ nawˇ tuˬ te ve maˇ heˆ. Teˇ ha pa teˇ pawˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ leh te ve chi a, teˇ co-e ma awˬ pon dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ ha pa teˇ pawˆ Jawˇmawˇ ve pawehˇ htaꞈ haꞈ yuˬ chehˇ ve chi lehˬ, teˇ co-e ma awˬ pon dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon te chehˇ ve awˬ heˆ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui a meuˍ teˇ hkui awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pon gu teh taˍ ve Jawˇmawˇ ve pawehˇ htaꞈ g'a haꞈ yuˬ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ maˇ g'a haꞈ yuˬ sheˍ htaˇ, yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shiˍ kuiˬ shiˍ cawˇ ve awˬ lawn uiˍ jaˇ ve awˬ lawn ngaˇ maˬ htaꞈ shaˍ tiꞈ k'awꞈ piˇ gaˇ ve yoˬ. K'awꞈ nawˇ nawˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon te laˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo, awˬ bon naꞈ laˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo, a ciˉ ciˉ te laˇ ve, maˇ biˇ maˇ lawꞈ shehˉ te laˇ ve le, chi mehˉ mehˉ te laˇ ve, oˇ hk'e ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Ngaˬ hui g'a keunˍ g'a cawˇ ve aꞈ kehˉ kaꞈ, leuˉ leh maˇ chaweh te laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui hpehꞈ cawˇ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh hpehꞈ tuˬ, bon naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui venˇbaˆ ngaˬ hui shaiˍ cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui venˇbaˆ a pa taw ngaˬ hui lehˬ suh keunˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ ve g'aˇ hpfuhˇ lehˬ suh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ pa taw ngaˬ hui lehˬ suh keunˍ ve chaw hpehꞈ ve htawˇ, G'uiˬsha lehˬ suh keunˍ ve venˇbaˆ yaˇ awˬ pon leuˉ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve le. Venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ awˬ pon venˇbaˆ hpehˇ laˇ cawˇ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve G'uiˬsha. Haꞈ k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ ve ngaˬ hui miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ cawˇ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh haꞈ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. Ngaˬ hui lehˬ ga laˇ tuˬ loˍ jaˇ ve miˬguiˬ chaw yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ ga laˇ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ. G'uiˬsha ga laˇ tuˬ loˍ jaˇ ve miˬguiˬ chaw yaˇ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ ga laˇ cawˇ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh maˇ chaweh maˇ chaweh ga laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. Haꞈ k'aˉ tuˬ uiˍ jaˇ ve miˬguiˬ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ haꞈ k'aˉ laˇ k'o, haꞈ k'aˉ paˍ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, venˇbaˆ ve g'aˇ hpfuhˇ lehˬ suh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. G'uiˬsha ve haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve maˇ heˆ k'o lehˬ, ngaˬ hui lehˬ moˬ naˆ hoꞈ hk'aw g'a loꞈ-e tuˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ k'aˉ tuˬ loˍ jaˇ ve chaw, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo haꞈ laˇ tuˬ uiˍ jaˇ ve, haꞈ laˇ tuˬ loˍ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, haꞈ keunˍ haꞈ cawˇ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh maˇ chaweh haꞈ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Pawehˇ cawˬ k'oˆ ve le. Jawˇmawˇ ve pawehˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve k'oˆ ve chi, leuˉ leh G'uiˬsha te laˇ peuˬ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ ve awˬ heˆ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ chi hk'e shiˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn lonˉ ma lehˬ, loˍ ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh maˇ chaweh awˬ bon te laˇ ve G'uiˬsha k'oˆ ve le. Loˍ ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh maˇ chaweh awˬ bon te laˇ ve G'uiˬsha awˬ lawn chi htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, maˇ leuˇ cawˇ ve, henˇ yuˬ cawˇ ve awˬ lawn ehˉ ngaˇ maˬ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ taˉ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ruˇshaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ chi teˇ g'aˇ chi awˬ haꞈ k'aˉ puiˉ jaˇ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve. Chi beuꞈ ve jawˇmawˇ Puˍtinˍ k'oˆ ve ngaˬ hui mawˬ le, shaˉ taˇ hk'awꞈ. Puˍtinˍ, သမ္မတ lonˉ, mvuhˇmiˬ lonˉ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ ehˉ chi hiˉ ve aꞈ loꞈ bawˆ ve yaꞈ nyi teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ gaˬ la yoˬ. Chaw awˬ hinˉ awˬ meunˍ g'aˇ suh chehˇ ve yoˬ. Yehˬ paˆ ve, venˇ paˆ ve, luˬ k'ai ve, meuꞈ ve, tuꞈ ve, hkanˍ ve k'oˆ ve chi awˬ g'a hkanˍ chehˇ ve Ukraine mvuhˇmiˬ teˇ nyi ve rocket ဒုံးကျည် aˬ miˍ shiˍ ce la leh yehˬ aˬ miˍ toꞈ ve chaw suh g'a hpaw toˆ ve, maˇ haꞈ k'aˉ puiˉ ve jawˇmawˇ Puˍtinˍ k'oˆ leh yaꞈ nyi shaˉ taˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ g'a mawˬ. Miˬguiˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ htaꞈ maˇ nyi gaˇ ve yoˬ le, nyi bawˬ ve. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ nyi bawˬ jaˇ ceˇ yawˇ htaꞈ. Awˬ lawn k'o, yawˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve mvuhˇmiˬ lonˉ mvuhˇmiˬ ehˉ ca nyiˇ bawˆ leh ca te luˬ piˇ pa taw, yaꞈ hk'aˇ ponˬ laˬ htaˇ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ cawˬ law. Ruˇshaˆ jawˇmawˇ Niˇkawˇlaˆ, Niˇkawˇlaˆ, Laˇ huˍ hkawˇ k'o Niˇkawˇlaˆ yoˬ naˉ ne le. Ponˬ laˬ htaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Roˇshaˆ jawˇmawˇ Niˇkawˇlaˆ ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve. Maꞈ yaˇ kaꞈ ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ. Teˇ nyi htaˇ, yehˬ hk'aw lo maˍ haˍ jaˇ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve. Awˬ pa maˍ maˇ g'a, awˬ e maˍ maˇ g'a. Yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ chaw maˍ hkawˇ maˇ na, maˇ daꞈ ve kanˉ tiˉ te ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve kanˉ tiˉ te ve, hpu liꞈ guiˇ ve, laˇ oˇ kaꞈ saˇ te ve, hpehˇ yaˇ ve, maꞈ tehˬ awˬ te ve, miˬguiˬ taˇ pyawˬ te, awˬ pa awˬ e hpu shi mawˇ jeˬ hk'a peuˬ peuˬ k'ai dawˇ maˇ tawˆ. Maˍ maˇ g'a ve pa taw, maꞈ poˍ lonˉ geh maꞈ yaˇ te tuˬ ca shiˍ keu piˇ la ve. Maꞈ poˍ lonˉ aꞈ piˇ ve yoˬ. Maꞈ poˍ lonˉ kaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e dawˇ law kuiˬ awˬ hk'e yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ chaw daꞈ, nyi ma awˬ suhˉ pa leh chaw daꞈ hpehꞈ leh, mvuhˇmiˬ kanˉ te shehˍ hpaˇ daꞈ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ dawˇ law leh aꞈ piˇ a ve. Hk'e te leh yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ taꞈ hk'aw lo gaˬ leh, kanˉ te te leh awˬ daꞈ jaˇ ve kanˉ g'a ve yoˬ. Jawˇmawˇ lonˉ Niˇkawˇlaˆ dawˇ cawˇ jaˇ leh yawˇ aꞈ, yawˇ ve taꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve hpu hk'a peu-eˬ haꞈ shaˉ paˍ baˬ daꞈ hteˇ, hpu haꞈ shaˉ paˍ te tcuh ve, hpu haꞈ shaˉ paˍ te tcuh ve yoˬ. Hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve yoˬ. Awˬ lawˉ htaˇ lehˬ yawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve le awˬ liˇ hk'a cawˇ cawˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ kaꞈ maw la leh chaw yaˇ hpehꞈ pa taw, nyi ma hk'aw awˬ haiˬ teˇ hpaˍ loꞈ la ve, oˇ htaˇ ve yawˇ yaˇ nehˬ htaˇ ve nyi ma dawˇ hk'aˇ awˬ piˍ loꞈ la ve, naˍ taweh maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve nyi ma yawˇ hk'aw loꞈ la leh, awˬ moˍ ve hpu aꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ te yehˇ baˬ ve, awˬ moˍ ve hpu aꞈ yuˬ leh maꞈ tehˬ awˬ te ve, awˬ moˍ ve hpu aꞈ yuˬ leh laˇ oˇ kaꞈ saˇ te maꞈ miˬ kaoˇ baˬ ve taˇ pyawˬ te ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ haiˬ kanˉ te k'ai-oˬ. Maꞈ yaˇ taꞈ teˇ taꞈ ve hk'a peu-eˬ hpu kaꞈ yawˇ tiˉ yehˇ baˬ kaoˇ baˬ leh te shoˉ poˬ ve dawˇ maˇ tawˆ-oˬ. Yawˇ ve caˇ laˇ liꞈ awˬ hk'aw bvuhꞈ keu ve nyi teˇ yanˇ htaˇ, hpu maˇ cawˬ. Yawˇ yuˬ leh yehˇ poˬ te leh yawˇ yehˇ ve hpu teˇ hpaˍ yawˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ bvuhꞈ leh, caˇ laˇ k'awꞈ shawˍ leh k'awꞈ pawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ jaˇ-oˬ lawˬ, maˇ jaˇ-oˬ. Chi pa taw yawˇ ve dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ mehˍ. Yawˇ shaiˍ kaꞈ shaiˍ maˇ g'a. Chi pa taw yawˇ chi hpehꞈ bawˬ jaˇ, nyi ma luˬ jaˇ, dawˇ ha jaˇ. Maꞈ yaˇ ha pa hpu chi mehˆ yawˇ yehˇ baˬ ve maˇ jaˇ-oˬ ve. Chi pa taw yawˇ mawˇ dawˇ maˇ tawˆ leh yawˇ ve ponˬ hk'aˇ ca ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te ca le. Yawˇ ve a shaꞈ yawˇ hk'e yawˇ te pehˍ tuˬ, yawˇ hk'e yawˇ bawˆ pehˍ tuˬ, chi teˇ caˇ yawˇ leuˆ yuˬ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ caˇ laˇ liꞈ k'oˆ hk'a dehꞈ hpeuꞈ teh leh hk'a dehꞈ bvuhꞈ teh leh, oˇ awˬ hawˉ yawˇ pawˇ teh ve jeˬ caˇ laˇ awˬ hawˉ lo hk'aˬ hk'e te bvuhꞈ le k'oˆ k'o, maˇ jaˇ ve jeˬ ngaˬ ve jeˬ htaꞈ a shu shaiˍ laˇ tuˬ le k'oˆ leh bvuhꞈ ve ceˇ. Maˇ jaˇ ve jeˬ htaꞈ, maˇ jaˇ ve ngaˬ ve jeˬ htaꞈ a shu shaiˍ laˇ g'a tuˬ le k'oˆ leh, bvuhꞈ teh leh awˬ hk'e yawˇ awˬ to aꞈ yawˇ bawˆ pehˍ tuˬ naˆ tawˆ leh naˆ g'awˬ keu leh choˬ kaˬ lo htaw mawˬ a taˍ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo htaw mawˬ a taˍ leh maˇ awˉ sheˍ htaˇ yawˇ dawˇ nyi ve, choˬ dawˇ oˇ dawˇ, choˬ dawˇ oˇ dawˇ, bawˆ cawˇ naˍ maˇ bawˆ cawˇ naˍ, choˬ dawˇ oˇ dawˇ te leh zuhꞈ muiˉ k'ai lawˬ ce k'oˆ ve, zuhꞈ muiˉ k'ai sheˍ-oˬ, zuhꞈ muiˉ k'awꞈ k'ai. Zuhꞈ muiˉ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, a sheh Roˇshaˆ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ Niˇkoˇlaˆ, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ taꞈ awˬ hk'aw lo chaꞈ nyi tehˆ nyi tuˬ, teˇ yehˬ teˇ yehˬ tawˆ teˇ yehˬ lo gaˬ la ve awˬ leh meuˇ, meuˇ yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ ve yehˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve. Yawˇ ve bawehˇ awˬ hk'aw lo maꞈ poˍ lonˉ chi loꞈ e leh nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ, zuhꞈ muiˉ k'ai ve yaˇ paˍ g'a mawˬ ve, laꞈ sheh hk'aw naˆ tawehˇ te leh oˉ k'oˍ a htaw mawˬ ve g'a mawˬ ve, yawˇ ve saˍ bawehˇ hk'oˆ nyi a ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ jaˇ ve ngaˬ ve jeˬ htaꞈ a shu shaiˍ laˇ g'a tuˬ le k'oˆ ve bvuhꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ-oˬ. Jawˇmawˇ lonˉ chi yaˇ paˍ ehˉ chi htaꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ha k'aˉ ve nyi ma tawˆ la ve, ha k'aˉ ve nyi ma tawˆ la ve, chi pa taw ha k'aˉ jaˇ. Chi pa taw jawˇmawˇ lonˉ chi yaˇ paˍ ehˉ bvuhꞈ teh ve liꞈ awˬ hawˉ lo yawˇ k'awꞈ bvuhꞈ htehˍ piˇ ve, Nawˬ ve jeˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hk'a peu-eˬ shaiˍ laˇ peuˬ le. Jawˇmawˇ Niˇkawˇlaˆ shaiˍ laˇ peuˬ k'oˆ leh, liꞈ teˇ cawˇ bvuhꞈ teh piˇ ve awˬ hawˉ lo jawˇmawˇ ve coˬ yiˉ dawˆ keu aˉ piˇ leh jawˇmawˇ tawˆ k'ai ve yoˬ. Teˇ hkui gaˬ leh yaˇ paˍ kaꞈ nawˇ la ve. Yaˇ paˍ nawˇ la htaˇ yawˇ ve caˇ laˇ liꞈ awˬ hk'aw nyi leh, Oˇ, nawˬ ve jeˬ htaꞈ ngaˬ jawˇmawˇ hk'a peu-eˬ shaiˍ laˇ peuˬ k'oˆ leh, awˬ hawˉ cuˬ dawˆ ve g'a mawˬ htaˇ k'o htoˇ yawˇ anˇ ve yoˬ, yawˇ ka kehˇ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la naˍ dawˇ leh, awˬ baˬ lo tawˆ leh na nyi ve teˇ htaˇ, Nawˬ geh lo jawˇmawˇ laˬ oˇ ve vaˬ k'oˆ la htaˇ, Aˬ, yawˇ ve jawˇmawˇ chi yawˇ awˬ tehˬ na haꞈ jaˇ ve law. Jawˇmawˇ ve ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ yawˇ na g'a jaˇ ve, jawˇmawˇ ve bon htaꞈ chiˇ maˇ peuˬ ve yoˬ. Chi pa taw oˇ teˇ nyi a taˍ leh, yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve nyi ma yawˇ hk'a peu-eˬ k'ehˆ baˬ ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ, maˇ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ, yawˇ hk'a peu-eˬ k'ehˆ baˬ taˉ leh, nyi ma pa ve awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na teˇ k'oˆ k'o, yaˇ paˍ yawˇ yehˇ ve jeˬ hk'a peu-eˬ yawˇ shaiˍ cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ tan jawˇmawˇ chi hk'a peu-eˬ shaiˍ piˇ taˍ ve, chi pa taw jeˬ kaꞈ g'a ponˬ ve, nyi ma awˬ suhˉ kaꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'e k'o, g'aꞈ tiˇ g'aꞈ dawˆ leh awˬ mehˆ hk'oˆ teˇ co-e naˍ paw tcuhˉ tuˬ hk'a lehˬ, g'aꞈ dawˆ leh shiˍ k'oˍ baˬ tuˬ ve awˬ hk'aˇ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve jawˇmawˇ chi yawˇ ve jeˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ shaiˍ piˇ ve, shaiˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yaˇ paˍ chi kaꞈ chaw daꞈ hpehꞈ la ve. Yaꞈ nyi Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve hk'a tawˍ leh hpeuꞈ maˍ laˇ peuˬ ve. A sheh teˇ naꞈ htaˇ ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ, ngaˬ hui suh cawˇ ve awˬ tan Yeˍsuˆ hkanˍ suh laˇ ve, ngaˬ hui venˇbaˆ jeˬ shaiˍ cawˇ ve awˬ tan Yeˍsuˆ venˇbaˆ jeˬ shaiˍ laˇ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui lehˬ, G'uiˬsha ve bon awˬ pa taw venˇbaˆ g'a ponˬ peuˬ. G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ la peuˬ. Venˇbaˆ ve g'aˇ hpfuhˇ lehˬ suh ve teˇ ceuˬ, ngaˬ hui suh cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui venˇbaˆ pa taw ngaˬ hui suh cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ tan ngaˬ hui maˇ suh leh, teꞈ ve suh cawˇ ve awˬ bon awˬ tan, suh cawˇ ve awˬ bon awˬ tan leuˉ leh, teꞈ ve awˬ bon teꞈ ve a shaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ ve G'uiˬsha le. Chi pa taw yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ le, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo te laˇ ve uiˍ jaˇ ve awˬ bon ngaˇ ceuˬ yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peuˇ ve teˇ maˬ htaꞈ ma le k'oˆ ve, haiˬ ve chaw, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw htaꞈ leuˉ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve awˬ bon. Ngaˬ hui lehˬ haiˬ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve miˬguiˬ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi haiˬ ve maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ htaꞈ leuˉ leh venˇbaˆ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve awˬ bon piˇ laˇ ve G'uiˬsha k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ nyi dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ mehˍ. အပြစ်ရှိသောသူတို့အတွက် လိုအပ်သည်ထက်ပိုသော ခွင့်လွှတ်ခြင်း maˇ hkawˇ k'oˆ k'o le, nawˬ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ cawˇ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh venˇbaˆ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve, venˇbaˆ yaˇ htaꞈ hpehˇ laˇ cawˇ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. Iˉsaˍyaˆ liꞈ 55 awˬ taw ehˉ 7 awˬ hk'aw lo, haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ, a shawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ taˉ leh, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh, Jawˇmawˇ G'uiˬsha geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la-oˬ. Oˇ hk'e te ve k'o, G'uiˬsha lehˬ leuˉ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ. A sheh maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve yaˇ paˍ, maˇ daꞈ maˇ kehˬ te ve kanˉ awˬ pon, Ruˇshaˆ jawˇmawˇ leuˉ leh ha k'aˉ ha pehˇ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ jeˬ shehˍ piˇ leh ponˬ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ha pehˇ ve hk'aw kuˬ laˇ chehˇ ve yoˬ. Haiˬ ve venˇbaˆ yaˇ-oˬ ce, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve venˇbaˆ yaˇ-oˬ, nyi ma pa leh G'uiˬsha geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la-oˬ. Oˇ hk'e te ve k'o, G'uiˬsha lehˬ leuˉ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ awˬ pon loˍ ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve awˬ lawn teˇ hkawˇ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, loˍ ve chaw, ha k'aˉ piˇ tuˬ loˍ ve chaw aꞈ kehˉ leuˉ leh ha k'aˉ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Ngaˬ hui lehˬ ha k'aˉ tuˬ loˍ jaˇ ve chaw yoˬ. G'uiˬsha maˇ ha k'aˉ laˇ k'o, ponˬ kuiˬ yaꞈ k'aw maˇ cawˬ. Venˇbaˆ g'uiˬ pon awˬ hk'aw k'a suh ve tawˇ lawˇ kuiˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ tuˬ ve aꞈ loˍ jaˇ ve chaw, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ tuˬ loˍ jaˇ ve chaw awˬ pon leuˉ leh ha k'aˉ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ, shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ, loˍ ve aꞈ kehˉ kaꞈ dawˇ sha gawˬ lehꞈ ve piˇ laˇ ve G'uiˬsha. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ awˬ lawn laiˉ ceuˬ pa taw, dawˇ haˍ ve, hpehꞈ bawˬ ve, dawˇ hkiˉ ve, nyi ma maˇ sha ve, laiˉ ceuˬ g'a hpuˇ chehˇ ve yoˬ. Taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ hpu awˬ lawn, shi awˬ lawn, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ lawn, laiˉ ceuˬ awˬ lawn, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve hk'a biˇ g'a hpuˇ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, nyi ma maˇ sha ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon le, dawˇ sha gawˬ lehꞈ ve awˬ bon htaꞈ leuˉ leh piˇ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. ပြဿနာ le pa haˉ cawˬ ve, ပြဿနာ cawˬ ve, pa haˉ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon loˍ ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo dawˇ sha gawˬ lehꞈ piˇ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, pehꞈ laˇ-oˆ, pehꞈ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Maˇ ga laˇ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ, maˇ ha k'aˉ laˇ maˇ hpehꞈ-oˬ, G'uiˬsha-oˬ, a ciˉ ga laˇ-oˆ. Hkui tcuhˉ teh leh taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ mvuhˇ hpeuꞈ mvuhˇ shawˉ bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon lawˬ leh g'a ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha lehˬ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kanˇ paˆ lehˬ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo kanˉ te chehˇ pa taw, ngaˬ hui lawˬ ve hkawˇ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha lehˬ maˇ hpehꞈ. awˬ bon naꞈ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve chi pa taw, chi teˇ hkawˇ hk'e bon lawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon, bon lawˬ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh maˇ chaweh G'uiˬsha piˇ laˇ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le dawˇ nawˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ ve pawehˇ maˇ loꞈ e sheˍ htaˇ, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve haiˬ ve nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ pon leuˉ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ha k'aˉ tuˬ luˬ jaˇ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ ha k'aˉ cawˇ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ bon te laˇ cawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ bon maˇ naꞈ maˇ caˍ laˇ taw laˇ k'o, ngaˬ hui g'a meuꞈ suh tuˬ yoˬ. G'uiˬsha bon naꞈ laˇ cawˇ ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh loˍ ve aꞈ kehˉ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. ပြဿနာ uiˍ jaˇ ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ, dawˇ sha kuiˬ, ha lehˬ kuiˬ maˇ cawˬ. Dawˇ sha gawˬ lehˬ ve htaꞈ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve aꞈ kehˉ leuˉ leh, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon piˇ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon lawˬ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha lehˬ maˇ chaweh bon naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn chi htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha awˬ paˇ lo jiˇ loꞈ e leh G'uiˬsha geh bon lawˬ sheˍ. Nawˬ lawˬ ve hkawˇ ve aꞈ kehˉ maˇ chaweh G'uiˬsha lehˬ bon naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ ve pawehˇ htaꞈ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ sheˍ. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ ve pawehˇ htaꞈ yonˍ ve dawˇ law ve haꞈ pehnˇ ve nyi hk'aˇ hk'a shehˍ haꞈ yuˬ leh, venˇbaˆ dawˇ nawˇ dawˇ hpfuhˆ leh, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ kuiˬ hpehˇ laˇ cawˇ ve aꞈ kehˉ nawˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve, ngaˬ htaꞈ haꞈ yuˬ kuiˬ haꞈ yuˬ cawˇ ve aꞈ kehˉ nawˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh, bon chiˇ mvuh leh Jawˇmawˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo teˇ geh loꞈ e sheˍ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon co co naꞈ piˇ-oˬ mehˍ.